Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban sehari tu hari 2, 23 hari bulan 11. Begulai enggau aku, Bumawin, kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Sarawak deka muka mayuh agi stesen minyak bansa Petroleum Sarawak Berhad, Petros. Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah, tu nyengkaum ngaga stesen minyak ba sepemanjai Jalai Besai Pan Borneo enggau Jalai Tebing Tasik Sarawak. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari madah ke stesen Petros ti nyediaka empat bansa minyak iya nya gas petroleum cecair, pengecas elektrik, hidrogen enggau bahan api fosil nya mega engkeman agi dibuka ba endur mensia mayuh, suah sangkai ngenat kediri ba sepemanjai Jalai Pan Borneo. I can tell you the long-term plan, this station will also be built along our highway and also along our coastal highway. And also di provide in a certain area, certain location with rest area. Kedak di Semenanjung ni, ha, lebih kurang kedak ya lah. Sini ada Petronas, situ pun ada juga Petronas, ada Shell, ada Petros. Ia maksud kerja tu bawang pengarang berita dah pengawal nasihat tanah ke projek Multi-Fuel Refueling Station di Batu Kawah, Kuching. Berbangunnya Chairman Upis Pemansang Ekonomi Sarawak SEDC Tan Sri Dato Amar Dr. Abdul Aziz Dato Hussein madah stesen ketiga ianya di Bintulu agi benung dipansi lalu diadang dekat di pejalai bak tahun Siti Tuila. Stesen minyak Petros di Batu Kawah tu ti kedua digagak sepengudah stesen keterubah bak Darul Hana, Kuching. Ba pengerami kebukai, Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg menjadi ke pengawal nasihat tanah ke projek ngagak program perumahan mampu milik Sri Pertiwi by Eden Parade, Batu Kawah, Kuching. Ba pengeraminya Kepala Menteri bisi di penerang pasal gaya pemansang projeknya ari bala kontraktor. Program tu antara inisiatif Sarawak dikenanya dia ke rumah ke ulih diberi raban M40 ngau B40 di benua tu. Projek ke digagak bandur 14.28 ekar tu dekat nyedia ke 486 buah rumah bangsa Pangsapuri 9 tingkat serta disikap ngau mayuh macam infrastruktur. Sebuah hari lima buah sekolah antarabangsa ti dilanggur dekat digagak di Sarawak dekat berengkah dibuka bulan 3 tahun Siti Tuila. Menteri Pelajar, Sains ngau Pemansik Teknologi Dato' Amar Michael Manyin Jawong pada ke sekolahnya dekat dibuka bak berguna lama Tunku Putra School di Petra Jaya, Kuching. Sekolahnya dekat alai 500 ikut nembiak ti dekat ngena silibus Cambridge ngau ngambil peresa International General Secondary Certificate IGSC. Datuk Amar Michael madah lisen kena ngemendar ke sekolahnya ke dipegai Yayasan Sarawak dibuka apin lama ke udah. Just got the licenses, the licenses for these schools. So meaning that we can advertise for teachers and also for the students. Empat agik sekolah antarabangsa ti dilanggur dekat dibuka bab Batu 12 Jalai Kuching Serian di Sibu, Bintulu, Ngamiri serta ngambil 500 ikut nembiak bak tiap sekolahnya. Datuk Amar Michael maksud kerja tu udah tip jadi Kolokium Kepimpinan Pendidikan 2.0 Upis Pelajar Pelilih Serian. Dulu agi hari tu yang ngelalau bala kepala pengajar ngau menggak pengajar ngambil ngemeran kualiti efektif ngau efisien bak pengurusan serta pentadbiran sida. Sida tu megak patut seruran ngangkat ke penau bak mayuh bengkah pengawak serta ngembuan ulah ti manah ngambil nyadi ke contoh ngagai bala nembiak. Penyandang Sitak Dun Tebedu Dato' Amar Michael Manyin Jawong hendak dekat berdiri ngari ke Sitak Dunnya bak pengawal berpila besar Dun Sarawak ke-12. Dato' Amar Michael madah ke niat hendak berdiri bak sitaknya udah dikenatai ke ngagai Kepala Menteri ngau Presiden Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. SCM already accepted it. Oh, okay. So it's official that you are Official, official. Okay, okay. All right. Official. Thank you then. Berjaku ngagai pengarang berita Basrian naik Presiden Kanan PBB mutus ati hendak dekat bertanding ngetan ke sitak dunia. Datuk Amar Michael Manyin jadi penyandang Dun Tebedu sepengelamat 5 penggal kenyau hari tahun 1996. Ditanya pasal langgur nangkan ketuila ia kemega Menteri Pelajar, Sains ngau Pemansik Teknologi Madah dekat cakah ngereja kebun rian serta ngemerat ke kaul begulai ngau sama ngau diri sebilik. Projek Jalai Alun Begembar menuju ke Bandar Limbang di Adang Tembuk ba ujung bulan 3 tahun Siti Tuila. Menteri Muda Bertanam Betupi Moden Tanah Adat Ngau Pemansang Kanam Benua Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail Mada, projeknya dipejalai di kenangurang ke Jalai Alun ke Besekut di Limbang, kelimpah tingangkat ke pemanah landscape Pelilih Limbang. Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail madah ke projek ke dipejalai baru Agensi Pemansang Kandang Utara NRDA-nya ngena ungkus 20 juta ringgit timungkur pengawak nyeruri ke Jalai Dua Lorong ngagai Empat Lorong ke Bandar Limbang. Ia maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita dah tinggal bas tabak projeknya ngau projek Waterfront Limbang Fasa 2 di Limbang. Datuk Dr. Abdul Rahman madah ke projek pemansang kebukai nyenggam projek Waterfront Limbang, projek Museum, projek flyover ti bersambung ke Waterfront Limbang menggak di Adang Tembu nitiah ke timpuh ke udah ditetap ke ianya bertahun 2023 ngau 2024. Ia megang ngelalau bala kontraktor projek pemansang ke Bekaul berjalai ke tangkup pengawak dikenaan nentu ke projeknya di pejalai enggau lancar. Sedadu Darat Malaysia TDM Brigade Ketiga Infanteri Malaysia netap ke sempadan Sarawak Kalimantan Barat dekat Semampai Likun bas pemanjai pengawak berpilih PRU Dun Sarawak ke-12 di Atur Ila. Panglima 3 Brigade Brigadier Jeneral Muhammad Kamil Abdul Latif madah ke TDM dekat majak berjalan ke operasi ke Endang Udah Bisik kelimpah hari nambah ke penyampau operasi bas pemanjai kandang sempadan. Menjelang pilihan raya, kita masih meningkatkan lagi pengawasan itu di mana kami meneruskan pelaksanaan op awas bersama dengan op keris parang gabungan dan kami tambah lagi dengan op kerangka. Ia madah pengawal nambah ke penyampau operasi endang sebagi hari manifesto ngau semaya TDM tentu ke kedaulatan ngau pengelikun menua tu majak dijaga serta ditanka. Ia maksud kerja kutu ngagai pengarang berita udah pengawal berjadi exercise Keris Kartika Malaysia ngau Indonesia Kekar Malindo Siri 44 AB 2021 bak kem pakit di Sri Aman. Sama bisi data ianya Kasdam 12 Tanjung Pura Tentera Nasional Indonesia Brigadir Jeneral di Johori ngenang exercise-nya Brigadier Jeneral Muhammad Kamil madah ke 600 ikut pemesai ngoraban lain-lain pangkat hari dua bengkah menua tu dekat ngau masuk latihnya. Sidatu hari Batalion ke-13 Regimen Askar Melayu Diraja tingari ke TDM lalu Tentera Nasional Indonesia diari ke Raban Yonif Raider 641 beruang. Latih ti diatur nyentuk ke 2 bulan 12 tu dekat diatur semak menua Sri Aman, Angkelili ngau Lubuk Antu. Tuju latih tu diatur dikenaan negap ke kaul antara Malaysia ngau Indonesia kelimpah hari dikenaan angkat ke diplomasi pertahanan ti terjanggal ke Tegal pengekai COVID-19. Nadai kes pemati ketegal ngambil vaksin COVID-19 bisi direkod ke bas pemanjai program bertujuh vaksin COVID-19 bangsa PICK di Pejalai ke berengkah hari 24 hari bulan 2 nyentuk ke 20 hari bulan 11 tu. Sampai Menteri Pengerai 2 Dato' Aaron Ago Dagang Madah, tu enang belalau ke hasil pansiat casualty postmortem tajak bisik 535 itik report diterima pasal kes pemati bak orang kenerima vaksin dalam timpuhnya. Dato' Aaron Ago Dagang Madah, semua kes ti di kategori keraya nyengkaum kes pemati dekat di Pansik Ngosilia hari Palan Pengerai ke Bekaul. Report pansiknya diserah ngagai Komiti Pharmacovigilance Khas Vaksin COVID-19 JFK ndur nentu ke casualty tau ke bisik kaul ngau ngambil vaksinnya. Dato' Aaron Madah bas pemanya timpuhnya sistem pelaporan Pusat Pemonitoran Kesan Adverse Ubat Kebangsaan Agensi Regulatori Farmasi Negara NPRA udah nerima 23,163 itik report pasal kes adverse udah kenerima vaksin ianya 0.45 itik report bak 1,000 dos ti diberi. Ia madah hari penyampaunya 93.3% report pasal empas tindak raya ngojelan bakal sakit bandur ke ditucuk, tabin, sebening pala serta lemik tulang. Berjakut bab parlimen yang madah ke hari penyampaunya seminak 1,549 itik report di kategori keraya ianya sama ngau 0.03 bak report nintiang 1,000 dos diberi lalu sidatu dah dipasuk ke ngagai hospital ngambil di kemata serta diperubat ngau silia. Sampai menterinya megak madah bak timpuh kesama 51,842,386 dos vaksin COVID-19 nyengkaum vaksin Pfizer, AstraZeneca, Sinovac, CanSino, ngau Sinopharm udah diberi. 2,597,622 iku orang atau ke 82.5% ari penyampau nembiak di Malaysia udah nerima vaksin COVID-19 naka kemari. Nitih ke penerang ari Opis Menteri Pengerai Malaysia KKM ba laman COVID Now, 2,758,317 iku orang atau ke 87.6% nembiak udah nerima abis nadai siti dos vaksin. Ari penyampau nembiak di Malaysia 95.7% atau ke 22,413,570 iku orang udah nemu ke tucuk vaksin lalu 97.9% atau ke 22,930,251 iku orang abis nadai udah nerima siti dos vaksin. 109,016 dos vaksin udah diberi naka kemari ianya 11,912 iku orang udah nemu ke tucuk vaksin, 4,941 iku nerima dos keterubah ngau 92,163 iku nerima dos tambah. Ngau tengujung ke penyampau vaksin ke udah diberi ba program bertucuk vaksin COVID-19 bangsa PICK nambah ngagai 52,082,943. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke lemai tu. Terus nitih ke SOP ti udah diletak. Jadi ngotok aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.